Havrêyan telefoneke bû hat li Barzan zor qise bar kir. Îtir her ewt piskît Barzanî piskit û piskit way kir, piskit çû Dubey, piskit çû Ewropa, piskit çû Hewlêr, piskit way kir, piskit yanî piskvêt. Mebestim li lêre ew ye. Êwe danê piskit, ê me li Mehdîna pê danê piskît. Yanî piskvêt navê dirustekey ew ye. Piskvêt Barzanî ya piskit Barzanî kê ye? Ê witim dê dawa key bilê witî be xwe natwanim bilêm. Witim kake em piskite kê ye? Piskit çû Dubey, piskit emey kir, piskit kenalekey em qiseyê kir, piskit peycekanî emey wit, piskit Barzanî û û piskit em şehadeyî hêna, piskit em tiştey kir. Witim naweke naweke bikin bile witî be gorî Xwedan yanî Şêx Ehmedî Barzan min naweke pê nadim biro bi xwe bipirse. Min jî zor pirsî nemzanî. Witim welayi kes pêm nade kê ye. Nazanim ditirsin ya nawêrin ya nanewê bilên. Witî baş e vîdeoyek dirust ke û bilê piskit Barzanî kê ye. Bi hezara komentit bûdê û pê dilê kê ye. Boye minîş em vîdeoya dirust dekem pê tan danê bike ke piskit Barzanî kê ye. Em çi ye piskit Barzanî wa gote belayek li Kurdistan pelemarê em û ew dide bi navî piskit Barzanî ew e. Elên êsteş le dû beye. Spastan dikem. Eger bizanin bo me le koment naweke binûsin belam be vê qiseyê naşirîn. Tikaye.